Oh, pini abangke lasonthotsi, aphrang pen longle phelang lapen angkangpi Karbi atum non lang nang pulote laso kachesong abangke ningkan 70 Karbi Anglong along kesung alam do-an kasiksak lapen kepho kachetong pen jenglo kopi pi asonsi chepakeng nangji ma pu lahai do-an ason che-ot pon thipsi kachesong pedo ponlo. PGR aphan chesong chot kali, VGR aphan chesong chot kali, Volongkomji apharman chesong chot kali, Karbi Anglong along kechokche do-an ha District Council nanglonglo pen ke Karbi Anglong along kechokche do-an na kaprek prek Land Alienation Bill tangho, Conduct of Election Bill tangho, pen chenglok dak Council aron mukha, lahai a-bill mukha kechokcherek, halahai kadokave do-an aputhaksi pini itum kachekomrom kedokok, border alam ke pen chenglok lahai kadokave si kachesong pedo ponlo. Laso pen kedamtang Phelangpi along pen ko-an soluk sodak tomon me kadokave theklonglo, Karbi Anglong angkangpi si hur chodutlo, Assam angkangpi si hur chodutlo, halaso angthunsi pini sorkar atum pen kachingki abangke chingkilo, bang nanghanglo tame, kopima kachingki kachethan kacheparai pon abangke halaso abangke eson soni kechok do ponlo mane, keklem pon dolo mane tame keklemkle abangsi ongmunak lapen keklem akanglen abangsi dokok. Lasi halaso apot abangsi rat atum ahin pen abangke non ta kachesik meket, rat atum ahin pen kachingki kachethan kachimum, rat atum ahin pen kacheparai pon lapen rat ahin pen kachingvai pon. Akenangsot pulo tangte ladak Nilip arat tame kethur aphan abang chesiklo. Akenangsot pulote Nilip arat tame kachesong aphan abang chesik dolo ke mane Litsong Rongphar keja kalilo, mane Angtong Engti, mane Edison Tokbi le keja kalilo, abangke Karbi arat atum isi akachesung akesung akachesong abangke Nilip arat tame border alam kipunoi, ladak longle phelang alam kipunoi, dak aron ri pen nangkedo nangkethak Karbi punoi, dak aron si dak Silonijan along. Alanglitum dak inut banghini abang pulo, o nangtum jongsi adom do pulote neke PWD alongle si dolo, nangtum adom do pune eviction nangklem pon ansi dak komane keche kebi aso dak nangningje hai tanglo. Lasi laso abang koba aphan kelanglemro. Lake komane Litsong Rongphar aphan kelangrem kali, lake Nilip kedo Karbi ta aphan talo, Chokihola kedo Karbi aphan talo, Silonijan kedo Karbi aphan talo, ladak angkangpi Karbi arat aphan langplot si laso abangke, itum laso abang theklong longro. Si ladak Chokihola mane itum angkangpi kachesong angthun ke pusi vangthorlo. Ningkan hini kethom phli kachesong angkangpi lapusi vangthorlo, lasonthotsi dak Chokihola along abangte dak rong asar pen chenglok angkangpi isi kachingki kachethan abang ladak abang pedo pon-iklo. Lapen halaso apot abangsi laso kachesong ongdung doma pulo chiklo jon pleng-etlo, chiklo jonni pleng-etlo, pi apotlo. Non anta angton pleng-et-et ke pu. Tame laso along abangke komane akelak atum dokok tahai, komane ning kebi atum dokok tahai, komane abang kamatha ning chepabi atum dokok tahai. Tame nelitum kipu abangke laso kachesong pini non erset prungset kachesong, isi hini angthek kachetheklong, halaso abang ta jongsi lang nang pute lake nelitum ke ningkan kethom bak dolo kachesong. Hala ningkan kethom pen banghini to chon bangkep ton chon bangkrep pho chop chon bangkoi to chon mesen nangchesong si pini arni an angdeng ansi nangchesong pusi vanglenlo. Lasi laso abangke pini laso kachesong ma pini dak ma soluluk sodak dak pini thurpak ma dak ingtonkok nangji pu kali. Lahelo padu lahelo kejut pu kali. Kachesong nangji ajak dinglen lang lapen kepon nangji ajak dinglen lang. Lasi halaso aphan abangsi angkangpi lapen jasemet pet abangke aphong aphonglo, nelitum ke sorkar atum chokche si chesonglo, sorkar atum klemkledet si chesonglo, sorkar atum chokche si pinremlo, apotsi rat atum tame ilitum chesong rapet hija nangbong menan par tame sorkar atum kechokche aphansi nelitum kasarlang karju tengsi anuttin ta karju abang patertok nangpo tame ilitum a-Karbi atum abangke kachesong plengji dokdoklo mane kaita methang keng chivung rong, kachesong plengji dokdoklo methang cheber rong, kachesong plengji dokdoklo pule ladak abangke methang bongsi konane kacheber lapen ejakong chepapo aphansi klem rong, halaso abangsi klem rong di. Amutpi abangke, lasi, laso abangke kapapleng kapachok ponji aphan abangke ilitum non laso kachesong abangke kepleng kapachok ponji dolang tema, lapen kachesong jongsi kangtonlote Karbi akhei kevirlo. Pini arni ta komane inut banghini atum chesongbom abang dolang apotsi pini eman ta dobom, komane inut banghini chesongbom abang dobom apotsi pini hai ta haibom, komane chesongbom abang dokok apotsi pini eman apeng ta dobom chot jongsi kachesong jongsi kangtonlo pulo tangte Karbi Anglong along chesong abangsi avedetlo mane Karbi Anglong si kejutlo. Lapen non lang nang pulo tangte, la nangdinglo non kedo, atumi de, atumi hejong. Atumi hejong, Karbi Anglong along hur chodu theklonglo, inut Pankaj Jain pu. Nithom niphli aphrang. Nithom niphli aphrang haladak abangke Karbi Anglong along council aphan kanghap atenglo. Council arlo si kedolo labangso a-medical a-department, labangso office aphan abangsi pini abangke amethang aning hang ateng klemlongle inut bepari si. Sai nangchoklem aphan abang chot inut bepari si amethang aning kehang ateng chokchedet plengpledet apotsi office ingkirchek. Halaso office ingkirchek apot atumi abang itum rat abang chingrumpaklo. Nang jongsi la-an Karbi Anglong along nangdochot. Hala nangdochot si nangne pini ke Karbi Anglong, Karbi akhei pen langphlot, council aphan langphlot, CM, EM aphan nang langphlot si anerlo erdang office dovai apotsi office ingkirchek. Nangso alam karang chipi petik, diya nangchehang hetik abangke nang office abang chingkirchek nangji. Lapen office tangho nanglitum kulat do, dukan do. Halaso dukan abangke chingkirthip nangji pusi pulo, bangkir bangkircheklo. Ta non lang nang pune kechokche ma lo chokche ke. Non abangke ihut si kachesong atum. Pankaj Jain chokche, Pankaj Jain lapu, Pankaj Jain laben pu kaningje atumsi pini komane a-Karbi atumsi pini abang Pankaj Jain methang ke chokche ave pu kaningje nangchenglo. Ihut si Roy Bakery ahut, Roy Bakery hur chodut Diphu. Haladak lang nang pulotangte kechokche komat lapen ha phit kechokche nangklang Karbi. Komane a-Karbi abangsi halaso pupo ho, Roy Bakery abang karchakdun. Non tame, atumi alom ke erset prungset chesonglo, dukan inghap cheklo, berhetlo, non abangke, komane a-Teron, komane Ingti abang nangbartanglo. Lata atumi tumi dike kachesong tovar nangkebar atumlo. Pankaj Jain chokche pu adukan dam pen har kasar lang dam atumlo. Arnisi vedang bong lam kaningje kachelar cheng-etlo. Arnisi vedang bong selam chelar phak. Kopilo ningje ke pini abangke Pankaj Jain ke ha ke office ingki ramde tangho, peon si kangkir tangho pu. Pini komane Teron, komane hala kachesong vek abangphusi pini abangke Pankaj Jain kechokche ave pu halaso kaningje lam klar kipi nangji abang lo ma. Pini hala kachesong karta vek atumsi Pankaj Jain ne thangta pap ave pu kaningje ne atum lo ma. Lasi amut pime kaita kechokche abang itum Karbi Anglong si dokok ti. Karbi Anglong si dokok labang therak meme. Labang ning duk me lapen ning jangje me. Methang Karbi hijan angbong si chephe phrup meme. Methang Karbi hijan angbong si chetheng phrup meme. Amut pi abangke lasi non lang nang pule kechokche ke pirthe jong hele chethan aling pini Karbi atum nangvirang rang nangvirang rang angdeng tame kechokche ke methang Karbi si kechokche. Lapen song keklem atum tangka sika isi hini to akenangsot dolo. Jangthu kethai aphan, rat kapangrum aphan, rat keja aphan, kecho kejun aphan pu. Sita tangka sika hini kiri kabirti ne adim ta adim do. Adim do. Lapen pupo ha achatai do. Ta non abangke nangli pini nangli khei aman aveset nangli chojor na, nangli methang ardi aveset. La nangdeng abangke laso abang anuttin klemkledet nangji pulo lapen lason abang klem ta nangne. Lasi pini lang nang pulotangte asitin aphong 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 kachesong ha padu kechokche abang methang Karbi along si kechokche abang dokok ti. Lasi pini dak Chokihola along abangke kedamtang apor si pusi vangbomlo, rat pen chingki chethan, ning chepathe seroi lapen keklem kedam kapangdang ponthuji aphan halaso aphan abangsi ahokpet ke laso kachingki kachethan amei abang padopon-iklo, kedam kevangji lang apor si lapusi ponbompo, lapen kachesong jongsi kechenglo pulote lake thurthe burbe si isi kachesong manang chengponthupo. Te non abangke menmen jongsi chengphutlo pule rat atum isi aning kipung aning keso abang na penang atum dokok. Penang atum abangke kachesonglo pulote hem me kachekai, kachesonglo pune kachetheng kachechok, kachesonglo pulote pine harlong kachevar halaso abangsi matharong. Laso abang ke laso, lapen halaso kachesong holo, kachesong kebop, keprapnei lapen kerem atovar kejoinei ke hala helo pusi. Non jongsi kachesong menmen pulote laso abang konane konane ke katora dokok nangpo hala abangke, rat aphan abang ta asapso konane abangke kamathapon hala ta duke, akedo abang kenangsot. Lasi, laso atengsi kachesong abang ponbompo. Laso atengsi dambompo, la non kopentuma kachobai, nangchobai nangparting, ilitum aphan nangpanglen hala si angdeng do apot. Angdeng jongsi kilitanglo pulotangte, kachesong kapangdang ponji aphan ke hala abangke, apor en-e non ta rat ke non neli barat ta chesik tang-et, East West Karbi la kachesik mek-et si kedo saise, akenangsot pulote, havar ingkoi ra throk.